Āinwōt ilo bōlen ṃōttan bar kain ṇe 800 rej kab kain ṇe ibbarrar in bōlen jālele bao. Ekwe ñe kwōj ke ekwe en naan eo ṇe im kammejmej eo ṇe ej ba, kwōn bōk jeṃḷọk jāne ṇe, jej jab lale im joḷọk ñan laḷ jọteen. Ñe jeḷā eo ebar bōk. Ak ñe kwōj jab kōṇaan, bar ba, o, ij ja ikōk, koṃṃool, ej ja ṃōñā rikaki, elukkuun mat jān kapijuknen eo. Ak enana ñe kwōj ḷak komat ak bōlen kwōj jab kōṇaan bōke ak kwō bōk jeṃḷọk jāne ṇe, kwōj jeḷā joḷọk. Ekwe emen naan ṇe. Ak ej kaṃṃoolol rein raar kōṃṃani ṃōñā dikdik kaṇe jeṇe. Bōktok bwe kōj jen bar lo kijen doon ilo jọteen in rainin. Im jaar roñjake an tikōn rein ad ba ñe elōñ ilo kapijuknen, ñe jouj im jab kobatok. Im kōj jen itok doon. Ebaj jejaje ta eo ilju ej bōk. Ak ñe elōñ ṃōṇōṇō ko jab dāpiji bwe wūntō ko reḷak ebbōro. Kōttōpar eo ad in bwe en lukkuun peḷḷọk, en jab bōbōro ḷọk, en lukkuun peḷḷọk. Bwe jejeḷā ñe elukkuun peḷḷọk, ekwe ḷọk lutōk, ekwe ewōiñaḷ. Jeḷā ñe enaaj lutōk, kōjeraaṃṃan an Anij ioon. Enaaj jabdewōt jān ijin, elōñ jān tikōn, eñin jebedem, tikōn ro ṃōttan. Ak ej jañin bar lōñ jabdewōt ennaan ko. Oke, kōjjeḷā kōn an aolep rikaki rein im rein rej bōk kuṇaer ilo ijo ṃōk. Kōjjeḷā ko kōn ijeṇe ak eto wanlōñtak ej kōttar doon ak jar wōt kōn rikaki rein im rūtto in jiṃor in ad wōj. Ej bind kōj ilo iiō 2025, bind kōj ilo iọkwe eo an. Ke Anij en kōjeraaṃṃan kōj otemjej kajjojo. Daniel, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ itok im music department eo, kwōlukkuun eṃṃool, katok koṃ iiō, bwe ejjab ña eo ñan lewōj reward eo ñan koṃ, Anij eo enaaj lewōj reward eo. Jar kōn ro me ewōr talent kein ippāer, bwe ren kōjerbal ilo jejjet, ilo ta eo Anij ekōṇaan āinwōt ej letok im kōjeraaṃṃan kein. Anij en kōjeraaṃṃan kōj otemjej jiṃor ilo jọteen in rainin. Juon ṃool rikaki, Daniel, ñe kwōpād ijo, imaroñ kajjitōk ippān tikōn rein, āinwōt ejjab ke, jekar kōṃṃane, im jenaaj bar kōṃṃane. Ñe Daniel epād ijo, jouj im itok bwe kōj bar ṃaanḷọk wōt im kōṃṃane jerbal kein. Ñe imaroñ kajjitōk ippān tikōn in jemād kab kōrā in tikōn in jined wōj, ro maroñ itok ñan jiṃṃaad. Daniel epād ke ijo? Tikōn, kwōmaroñ ke lale tok Daniel? Epād bathroom. Koṃṃool tata. Ñe bar jeḷā kōjañjañ? Kaṃṃoolol Irooj. Hallelujah. Ekwe, ej baj itok wōt ak jouj im jutak ippān doon im ḷak ṃōj. Ej wōnṃaantak jab. Jouj lukkuun meḷeḷe bwe ñe ejjeḷọk, ekwe ejjeḷọk. Itok wōt im kōjeraaṃṃan tikōn rein jemād kab rein tikōn in jined. Ro ḷap aerro eṃṃool kōn aerro kar bōktok būruon Irooj kab ḷōmṇak an Anij ñan kōj ilo jọteen in rainin. Jilukkuun ri jeraaṃṃan. Ro kab Ekwe ñe enaaj jañane. Juon in iiō ekāāl, ebōdikdik ṃaantak. Ebōdikdik ṃaantak. Leadikdik. Eḷaptata lañlōñ. Bar kaṃṃoolol Anij kōn. Ekab jet iien raan 23. Hallelujah. Ḷalem raan, wow. Ekwe. Kaṃṃoolol. Ñe im maroñ tūrtok lōḷḷap in jined, kiiō enaaj wōnṃaanḷọk im naaj ṇa ilikin eklejia in. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan lōḷḷap in jined, enaaj ṇa ilikin kōj ilo jọteen in. Iọkwe, iọkwe. Koṃṃool tikōn, maroñ kile eō ilo jọteen in rainin, ṇa ilikin eklejia in ilo jọteen in. Ak kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Kaṃṃoolol kōn juon iien eo jekar bōk bwe itok im lelōñḷọk eto etan ekwōjarjar. Koṃṃool kōn juon naan eo eṃṃan jekar roñjake ilo jọteen in. Juon naan eo ekajoor, juon naan eo ekajoor, bōro otemjej kajjojo. Koṃṃool tikōn, tikōn rein jined im jemed ro aer kar itok im tōl kōj ilo jọteen in rainin im bōktok ṃōñā eo kijeremedmed ilo jọteen in rainin. Koṃṃool tikōn board eo, bar maroñ in kile eō ilo jọteen in rainin. Im kaṃṃoolol aolep ilo jọteen in rainin. Happy New Year, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Ṃool tata. Ñe ewōr jabdewōt naan, tikōn in jemed ekōṇaan ba ñan kōj, ekwe, an iien in. Ekwe, kaṃṃoolol tikōn in. Jemaroñ kajjioñ kūr in tikōn in bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok jea ṇe im likūt ilo pidik kōnke ikōṇaan jerbal. Ekwe, ṃoktata jenaaj ba jidik ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn jerbal in eṃṃan ilo tōmak. Jeḷā ke juon ippān doon eo ej kallimjek raan eṃṃan. Im būruō ej lukkuun ṃōṇōṇō. Im kaṃṃoolol rūkaki rein kab aolep ri eklejia, tikōn board eo kab aolep ro ṃae. Jān kein koṃij reitok im lolo men in, koṃ kanooj in ṃool ijjab dike bwe elukkuun aikuj. Ak inaaj leḷọk ñan project ko an music. Āinwōt ami kallimjek ke mic kein me jej kōjerbali ke, relukkuun worn out. Battery kein aer remaroñ charge iuṃwin 1 im 2 awa, remaroñ. Im elōñ ruo project ko an music relukkuun aorōk. Juon ñan kadiwōj live kein adwōj ilo ṃōn jar in aolep Sunday. Im ewōr juon project jej kōttōpare 200 jiṃṃaoṇ eṇ im an pilōñlōñ kobaḷọk im itok, jekdọọn ñe rej dik men kein. Ak renaaj bōktok jet mic quality ḷọk ko me remaroñ jerbal iuṃwin 5 awa. Im jen jab bar jānij ilo iien kwaḷọk. Amen. Ekwe kōttōpar eo an music in bwe ren replace men kein. Men kein reṃṃan. Ak relimit 1 awa, 2 awa, remaat battery kein. Im liooj men kein ñan music. Ekwe jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan kōj. Ḷọk ejjeḷọk. Officer eo an music. O tikōn eṃṃan. Tikōn in jemed eo ba jemed. Wow. Happy New Year. New Year. Happy New Year. Ij jar kaṇe bwe en ṃool. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Jutak wōt jān kwaḷọk an kile Anij im kaṃṃoolol e kōn ḷain kab karōk ko an. Tata ilo aer ej kobatok roñjake juon naan eṃṃan jān karijer ñan kōj. Būruon Anij ñan kōj ilo ad ilo etan bōlen ilo etan aolepen officer in, president in, me ekar kabwijertok men in jeraaṃṃan in ñan department in an music. Kwaḷọk ippān vice eo, aolepen officer in, ro jemed, jined. Ro jutak wōt, im aolepen tikōn rein, kōj kajjojo, ro rej jutak ilikin department in an music. An kaṃṃoolol baaṃle eo kōn jipañ in an. Ak joñan kōḷḷā ko ṇe juon, ak Anij eo en kakein men otemjej. Ro eḷap peimiro ñan ilo men in aikuj in an department in an music. Ekwe ilo etan aolep bar juon alen, ri music department, naan eo aō Anij en kōjeraaṃṃan baaṃle eo ilo jabdewōt wāween. Aikuj ko amiro eḷaptata. Naan eo kōṃṃan jerbal in an bwe en kalimjekḷọk wōt raan in amiro ilo amiro kōṃṃan. Ekwe bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Ṃool tata. Talina eo. Ekwe. Talina. Kaṃṃoolol baaṃle kein, kōṃṃan bwe ej kōjota ilo jota in. Kaṃṃoolol er. Kōj bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Ñan Anij. Ak ñe elōñ jabdewōt,